Nkaho nta n'ifanta ngurira. Wewe uri kirofa, uri imbwakazi, uri wewe ndakugurira ifanta misi yose mu kabare, ifanta misi yose no muhira, kweri ngo ndaguhe ifanta. Nobo to ngura ifanta, noburi ngurira ikiyeri. Iki kirofa ahubwo sinarose umuchéri, narose imbwa. Nobo kunda budaha ibintu na kimwe. Urumva none nitwa kuba abakobwa bubo muri bijuju. Ibijuju. Muba kubera ikuto nawe yingurira iyo fanta. Nobora ndaguheba hako nokunda umwaka na kimwe ampa. Akatana kimwama, urumva ukeneye jewe unoganze hanyuma uce wigira ku bantu aho uriko uravyibuha uku iyo mu ibikini ngura, ibirungo ngura, aho singwana. Yo ngomba kuja ku bandi nogiye nawe kumanza kukwinginga ngana gusaba ngurira ifanta. Umviriza rero, tureke vyo guca ku ndurumu, duca ku mazi meru, duca hehe mama muri rumpungu. Oya, kuncira imigani weza nayo mahera tuyarye ntabindi. Hapana kuzana amahere, mviriza ideal ngomba nzane. Ideal nyabakivuga iyo deal hama bihere tugende. Wewe rero uhagarara mw'ibarabara, urabona ubu ko hari ibihungu vyamaze kuba nabi, bikunda ubusharati, bibonye abakobwa n'imishatsi ija mu kayeru, bibonye umukobwa imishatsi ija mu kuzimu kamenga n'ivyana vya shetani. Hama bice biherera hehe? Wewe remera ugende uhagarare mw'ibarabara, ibihamba ibihungu bize bibona ivyo bisusu vyawe, bibona ivyo bitayi vyawe, bibona aho mu maso hawe, bibona uwo mutaha uriko uvuga ati igazi, umuntu ashaka igazi, hanyuma vya bihungu vyamaze guporomoka bice biyaza. Nkavyiwe wenyene. Apana nkavyizeye. None za promotion nka wewe aho ubona ukomeye mu bakomeye urimwo. Sawa, ntaco rero, wewe mera uwo mugambi, hanyuma bamaze kugwira jewe ndaja kumenya ukuntu ndabigenza, hanyuma canja kuza. Zana nzoba ndayakoreye, ndaguhemba 500. Ivyo turabivugana tuno. Tukuvuga ko vyumvikanye, ndaguhemba 500 ko nzoba ndayakoreye. Ntaco, uraja kuyakorera uyanyime. Umviriza, tuja kubigenza uko nyene wewe, hanyuma ibintu bihere mafu mafu bayazanye, je canja kuza nkutuke. Sawa, aho gitugenda. Dutukane cemwe uce wiruka, cemwe wiruka ko nkwita umusuma, hanyuma ibintu bizoyibeze reka kuba muri simu. Uyu uruha ukorera ingati. Eh? Uruha ukorera ingati. Ntaco, manzi ushire Tugende. kwibeza aho. Uwunshaka 500, uwunshaka 500. Ugizene? Uwunshaka kungura. Wowe ushaka kuhugura? Eh. Amafaranga 500? Eh. Yonyene? Atanu atarenze. Kama wanje, ibintu byarabonetse, amafaranga 500. 500 zana shira. Aho ntugomba kunyira. We shira aha 500 gusa, je sinyira. Gusa uransubiza n'1000. Zana nta na kimwe, hagarara ngaho ndagusubiza mu mwanya. Mpagarare hehe? Aho utegera abandi. Ntegera abandi? Eh. Nesha tuba bangahe? Tegera amanza kugwira. Wari kurabaza ukagenda. Amahera ntakugoye cyane, witonde bagwira. Bagwire? Eh. Reka ntegere abandi. Uwunshaka 500, uwunshaka 500. 500? Eh. Ubu kubugura? Eh, jewe nyene kunyene mbona. Ndabitwara mwigenda. 500 wewe uvuga ndayafashe. Oya, hatinda kwabisha. Oya, Cenje imbere. Aho ugomba hose ushaka guhagarara aha. Dusha. Gusa Ntango. nayafashe. Nta kibazo, none bona utavyisha utavuga. Wowe watangira amakeyi none. Wavuma ingufu kaje cenje imbere kandi mutoyi. Abandi bihuta, abandi bihuta. Uwunshaka 500, uwunshaka 500. Eh? Uwunshaka amahera 500. Ugushaka? Eh, zana ijeri. Iyo maze nkuruguture uvuze. Uwunshaka azana ijeri. Kabasha ndagushaka mu biki, sigurira neza kugira. Ushaka kungura, nyamba ushaka amaguru, nyamba ushaka umutwe, uvuga icyo ushaka. 500? 500. Ah, genda baguhera. Eh, hagarara aho. Ndakuguze ndagira tuvuga twagiye. We hagarara aho, oh. Mubanze mubwire ngo mbabeshe. Bayi tugende none. Oya, je ngo mbabeshe, hagarara aho. Bidakunda ugende kama hasi ndagusubiza. Erega, Nuje imbere yacu, nuje inyuma. Kubera ikibazo namuguze. Oya, bamuguze gato twamuguse, agomba benshi ngo ntitumukwiriza we maze inyuma. Utonde umurongo. Agomba benshi. Kuri rinye. Yaka nawe. Uwungura 500, uwungura 500. Eh? Uwungura ijeri. Ubu kugura 500, atanu yonyene? 500 nyamba yafise uvuge wayatanze, apana kuvuga atari ufise. None abo nabo ni biki? Aho n'abatanze amahera. Yego, utonde inyuma tugira Nawe uyafise utanga utonda. Basi ndagoye bibiri rero, cenje imbere. N'abandi bayatanze bibiri. Je gusa canje imbere. Uje hari inyuma. Uroba umuha amadorari. Eh? Uroba umuha Urazi amadorari. ibifaranga tumaze kumuha, yavuze ngo turi turenganuko ngo turi bake. None uwo murongo wose ni w'abakuru nyene busharati. None. Mama sha je mama. Erega ni runini rako ni runini. Ibi 2000 ndabironka, ndabinahiye, ndaje ndabisakuya mama, je nibihumbire. Waragutumye ikintu kw'isoko, nawe wari ufise, vugisha ukuri. Erega umugore arakwirukanye. Nzahemberwa mu ijuru. 500. Uvuze gute? Uwungura ijero. Gasubiremwo ako kantu, sindakumvise neza. Ati ndidana 500. Uridadaza? Ehe. Uri amayuni, uri ibisogoro cyane? Ahubwo sindamayuni gusa, ndi ikintu kirenze gose. Uraya mwebwe mwishiga, ahubwo nukurondera umuntu akagushira mu gasho mama yawe. Ko ndi mu marano, naje gukora ari kuzungure. Wewe nturiko 500 we. Utagomba kungura ntiwahagarara. Reka kwigwashora kimwe mata gushora avuga ko gushira tugire. Ahubwo na Ibi bihwijiwe. Gira ningoga abantu, gira ningoga tugire. Umviriza iyi ndaya, jewe ubu ewe basha hagarara wagisuma we. Uribwega. Songo yararara. Ko yagata mu mutwe. Ahubwo wibwe buhoro, waziwe ko waje utanga 2000 ngo wewe uje imbere genda mitene none ngazinorira. None nk'500 nayarose naburaye no bige. Erega mwe murivugisha n'amajana naje 2000. 2000. Ndakaza noja muturinga. Erega wanwe. Agikisa ifi yani. Ere rero. Gusa ntaco. Bora yari ndofuma ndibwa mugabo. 2000. Ndaravye kajya Ku 2000. 2000 uvuga urofana. Na mitene jewe nakungazi iwanje uko nawe gukubita umusuzi byaherana. Je ntango. Jewe rero mu minsi sindimo mwe nimuyasigaremo. Reka ndabikurikire.